Hazırlanmış takacağız. En sonunda tıraş köpüğüyle pamuk yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar beğendiniz mi dress dostluğumu? Arkadaşlar. Zeynep sizin için taktı bu arada. Şimdi arkadaşlar hepimiz göstereceğiz. Önce ben size yeşili tanıtmak istiyorum. Rengine bayıldım arkadaşlar gerçekten. Tavsiye ediyorum bu slime almanızı gerçekten. Tavsiye slime. Ne tavsiyesi var? Arkadaşlar şöyle şey yaparsanız daha güzel Şöyle olur. koyayım Parmakları biraz sokup. Önce ben yeşilden başlayacağım. Hani bakar mısınız arkadaşlar rengine ya? Bakayım Gerçekten. Şimdi size uzatmayı da göstereceğim. Bazıları uzatmayı yapamayabilir. Açtım ben. Hemen size gösteriyorum. Ben de göstereceğim. Arkadaşlar şöyle. Ay arkadaşlar birden çekerseniz kopma tehlikesi var. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yaparsanız hemen açarsınız. Benim gibi yapın. Akıyor. Evinde slime olanlar bilir. Slime yapmayı bilenler bunu çok iyi bilir. Evet. Bakın açılıyor. Yapmayanlar bilemez. Dil abladan öğrenmişsiniz belki ya. Siz ama olsun. Arkadaşlar bizim Dila diye bir ablamız var da. Ama o miydi çıkıyor. Evet arkadaşlar o da Ama bir bizim şey gibi isteyeyim YouTuber. ben sende. Bakın arkadaşlar. Susun. Arkadaşlar sesine bakar mısınız? Arkadaşlar yalnız zaten kimin sesine bakacaksanız Zeynep size sesini sadece duyurabiliyor. Arkadaşlar en son şu tıraş köpüğünden katacağız. Evet. Kokuduk olması. Bakın ben size bir daha göstereyim şöyle. Evet. Clear şu an bak. Aa, pembeyi de içebilir miyim pembe? Sen ne yapıyorsan yap. Aa. Pembeyi de Herkes içebilir Şu miyim? an bu biraz clear. Biraz değil. İçinde simler var gri gibi. İçinde sim de var arkadaşlar. Ve bellerini uzatmaya çalışıyor. Zaten arkadaşlar. Şimdi en güzel pembeye geldik artık. Evet. Bu en güzel. Şöyle kabı böyle. Bu başka kap değil arkadaşlar. Gerçek kabı bu. Ama şunu içine koyalım ki kurumasın. Siz de öyle yapın. Evet. O su kurur. Yani. Bir daha uyuyamayız. Evet. Boş yere de para Çöpe tasarrufu. atalım. Para tasarrufu yapmayı öğrenin arkadaşlar. Şimdi böyle sokuyoruz eller. Bilmeyenler için bu iyi. Arkadaşlar böyle şey yapmayın. Eğer evde biri uyuyorsa görüntü olabilir. Böyle hemen elinize çıkartırsınız. Böyle olmadan arkadaşlar çok zor açılır. Böyle parmaklarını sokmadan çok zor açılıyor. Bir de bir ellerinizde bunlar ilk katı olduğunu katı olabilir. Abla hani Yoğuracaksınız sonra yumuşacık olur. Bir de su katın o zaman. ben de bir şey sorayım. Evet arkadaşlar Zeynep dedi ki kırtasiyeden aldığımı söyleyeceğim mi? Evet arkadaşlar biz Balıkesir'de yaşıyoruz ve şey yaptık arkadaşlar. Bunu Erdoğan kırtasiyeden aldık. Bakın arkadaşlar. Ve oradaki adreslerden çok güzelmiş. Ama bir yuvarlak var bir de kalp. Başka yok. Arkadaşlar bunun renkleri turuncu var, mor var. Hı. Bir de mavi. Evet. Ben okuldayken Yeşil. almışlar arkadaşlar. Alırız biz. Alırız. Çünkü ben okulda olsaydım şu an bir video çekemezdik. Çünkü var ben bunun içinde. evet arkadaşlar sim var. Ben simleri tam göstermedim. Ben de ayağa kalkıp yapayım arkadaşlar. Güzel. Ben de bir ayağa kalkıp yapacağım. Pes pembe. Setel pembesi diyeceğim ben buna. Ya da çilek desem. Şunlar memleti çileğe benziyor bu sıra. Sesli olun arkadaşlar. Çok şanslı. Ben tıraş topu kapmak istiyorum. Arkadaşlar Evet. içindeki simleri görebiliyor musunuz bilmiyorum. Dönemiyorlar. Böyle yakından göstereyim. Dönemiyorum ama. İçinde galiba sim yok arkadaşlar. Abla Çok dönüyor, göremiyorum. dönüyor. Arkadaşlar bence bu clear arkadaşlar. Biraz orta clear sanki. Çok clear değil bence. Durun. Arkadaşlar Benim isi çıktı. şimdi son kez yapıyoruz ve ikisini de tıraş köpüklüyoruz. Önce ben köpükleyeceğim sonra Zeynep. Neden önce ben? Mızıkçılık yok Zeynep. Arkadaşlar kim olsa fark etmez artık. Yok fark etmez. Değil mi? Evet fark etmez.
Zeynep şaka yapıyor. Çünkü çok şakacı biridir arkadaşlar. Abla bakın ben. Evde falan bana kızım diye şaka yapıyor arkadaşlar. Hemen tilki doğdum sana. Arkadaşlar Zeynep dışarıda tilki görmüş. Galiba şakalarından biri. Evet. Duydunuz mu arkadaşlar? Ses olun. Arkadaşlar Zeynep'inki fena güzel. Yumuşacık. İkimizinki de Zeynep de ikimizinki de aynı yerden alındı. Şöyle. Anne. Şimdi arkadaşlar. Şurada kıvırdasın ya. Efendim. Ya Arkadaşlar annem kamera arkasında. Ben susadım. Annem çıkmıyor çünkü arkadaşlar pardon söyleyecektim az kalsın. Arkadaşlar Zeynep sizi Masanın çok üstüne seviyormuş. Sizi var ya gerçekten yani sizi yapışık seviyormuş. Neden durmuş? Hatta sizlerle görüşmek bile istiyormuş. Neden biliyor musun arkadaşlar? Çünkü Zeynep sizi kardeş gibi görüyor. Zeynep seneye ana sınıfına gidecek. Oradan da derslerini beraber çekebiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar Faaliyetler yapacağım. tıraş köpüğüne geldik. Birazcık çalkalıyoruz. Çalkalanmasın. Evde tıraş köpüğü olabilir. Babalarınız, abileriniz falan kullanıyordu. Dedeniz de. Tabakları alın kızlar. Tabaklar. Tabaklar. Arkadaşlar ben Arkadaşlar. aldım. Çünkü kirlenme sıkıntısı var. Evet. Ama hadi. Çok bekleyeceğim. Sesi bak. Arkadaşlar Ben de var. olabilir dur. Ben de var. Arkadaşlar bunun arkasına El Safiye okuyayım mı? Okuma. Ay arkadaşlar o ne? Arkadaşlar tıraş köpüğü bozuk. Ver bakayım ben bir. Hah. Tamam. Ver bana da ver. Neyse tıraş İyice çalkala önce Zeynep'ciğim. birazcık tıraş köpüğü bozuktu arkadaşlar. Tamam. İyice yoğurun. Ver Zeynep'ciğim. Dur ben yaparım anne. Annem kamera arkasında zaten. Ay dur. Dur senden kaydı dur. Nazik ya ver. Arkadaşlar size video çekmeye de devam edeceğiz. Abla 3 parmakla çekçine nelersin? Size bir sürü videolar çekmek istiyoruz. Güzel güzel çekmek Bir istiyoruz. tane. Elim tıraş topu oldu ya. Elime ne yapacağım ben? Neyse kapansın. Ay tıraş topu bak. Belki yakında bir şeylerle tanıştırırız size. Evet. Başkalarıyla. Evet. Tanıdığımız kişi. Belki bir otele gideriz. Bilmem. Belki sonra çok güzel videolar çekeriz. Evet belki yaşlığa gideriz. Altınolar gideriz. Orada deniz var. Herkes Altınoğlu'yu biliyordu arkadaşlar. Bunu tarif etmeme gerek yok. Arkadaşlar şöyle popuduk oldu. Ben de açmak istiyorum. Söyle bence. Arkadaşlar şöyle Benim açmak bozuldu istiyorum. ya. Benim Arkadaşlar benim bozulmadı. Benim bu slime. Bence Zeynep yoğuramıyor arkadaşlar. Slime'ım bozuldu. Arkadaşlar şöyle biraz ağır ama. Slime'ım bozuldu arkadaşlarına. Arkadaşlar bak kril değil artık. Slime'ım bozuldu. Ciğerdi bu arada. Arkadaşlar ben şimdi bunu bir köşeye bırakıyorum ve yeşile geçmek istiyorum. Ben yeşili size tekrar arkasından önden de gösteriyorum. Arkadaşlar açma yeri şurası tam. Tam bura. Ay. Oradan açıyorsunuz. Gıcık oldum slime'ıma. Şöyle hemen çıkarıyoruz. Arkadaşlar böyle çıkarmak olmazdı. olacak. Önceden demiştim. Şimdi yedik. Numarayı yedim. Güzel oldu abla. Arkadaşlar birazcık bu tıraş köpüğü galiba bozuk ya. Ama neden benim tabağımda değil? Arkadaşlar üstüme damladı. Yes be. Arkadaşlar duyuyor musun bana olan? Arkadaşlar bu bozulmuş. Ya ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu kaç Tahtamla alırsan. kaç senelik Ben bu ya? tahtamla alacağım ya. Arkadaşlar çok olmuş bu galiba alınanı. Onun için de yani normal tıraş köpüğü gibi sıkmıyor. Ama arkadaşlar böyle ilk başlar kötü gibi gözükebilir. Böyle. İlk aldığınızda hazırlayan da kötü olabilir ama yoğurduktan sonra, tıraş köpüğü sıktıktan sonra yani çok düzelecektir. Evet. Annem düzeliyor.
Zeynep demin yoğuramadığı için düzelmedi. Koyamaz. Arkadaşlar mesela bakın şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Ben bunu çok koymadım ben. Hala aynı şekilde duruyor arkadaşlar. Gelmiyor ya. Arkadaşlar ben aynı şekilde duruyor şu an. Tamam derdi bu kadar Ben yeterli. şey yapmak istiyorum. Allah arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar Ben her yer sandalyeyi battı. sarıyorum. Arkadaşlar her yer battı. Arkadaşlar Deprem olursa ne yapacağız? Video çekebileceğiz. şaka arkadaşlar. Biz her an video çekiyoruz. Bu arada zor durumda kalırsak bile video belki çekeriz arkadaşlar. Evet. Hatta kablotikli videosu. Evet arkadaşlar onu isterseniz bu video beğeni gelir. 10.000 like gelirse belki. Hayır arkadaşlar 10.000 like değil ki. Çok like gelirse en az 24 like gelirse yani onların Çekeceğiz. devamlarını çekeceğiz. Ya burada bozuldu. Arkadaşlar Zeynep slime bozuluyor. Neden biliyor musun? Yapamıyor. Arkadaşlar Ama birazcık ben yoğurmamız slime gerekiyor. ustası. Evet arkadaşlar ben slime ustasıyım. Şimdi ilk Bak başta slime'ın bozuldu yapsın. evet tamire geldi arkadaşlar. Ben de şunu oynayayım. Hiç güzel değil. Tamire geldi Ben arkadaşlar. şunu oynayayım. Aa bu da servis. Arkadaşlar Zeynep pembeyle oynuyor. Bu arada Servis pupuduk ya. olması Ya ben için buna tıraş topu ekleyeceğim ben. ben kendimkiyle ekliyorum biraz. Ben kendimkiyle Ay ilgileniyorum. bu Seninkiyle ne? Elim ilgilenmiyorum. tıraş topu oldu. Ya bunu kimse yapamaz ki seninkini. Arkadaşlar şöyle birazcık göstereyim ben size. Bakın artık olmuştur herhalde. Abla bu tıraş topunu bence bir Arkadaşlar evet popuduk oldu. Clear'dan çıktı. Bundan bahsetmiyorum. O Arkadaşlar başka. sesini dinleyin dur. Bu. Evet arkadaşlar. Şimdi siz Çok ben slime profesörüyüm. Zeynep de dedi mi Zeynep? Hı hı. Ben buna biraz daha arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Tıraş köpüğü slime'ın ilacı tıraş köpüğüdür. Evet. Ama bu tıraş köpüğü değildir arkadaşlar. Bu tıraş köpüğü sıvı. Ben kendisine bir Sıvı yastık bu. bakacağım. Bu sıvı arkadaşlar. Böyle sıvı olmayanlar da var. Şimdi bu bozulmuş. Onun için arkadaşlar yapacağımız bir şey yok. Çalkalıyor bir de ya. Çünkü sıvı olmuş. Ben bunun kaç yıllık olduğunu bilmediğim için arkadaşlar öyle bir şey olmuş. Güzel usta. Şimdi biz slime'larımızı Yapıp geliyor. yapıp gelelim. Arkadaşlar slime'larımızı yaptık. Aslında pek yaptık sayılmaz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada aşağı indi takip edebilirsiniz. Bu arada aşağı yorumları takip edebilirsiniz. Orada da slime yaptığınız kişiler varsa yorumları aşağı yazın. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi aslında bu bizim pek şey yaptığımız biz yaptık sayılmaz. Biz sadece tıraş köpüğü koyduk. Bunu daha güzel bir hale getirdik ve size yaptık dedik. Susun şimdi bakın. Bakın dinleyin. Evet arkadaşlar dinliyorum. Evet arkadaşlar siz akışkanına bakın. Benimkini de biraz daha. Evet arkadaşlar. Ben de yapacağım. Arkadaşlar sesine bakın dur. Pembeye geçelim Zeynep artık. Evet arkadaşlar şimdi şu pembeleri size gösteriyorum. Evet hamlemi alayım ben. Hemen Ben şöyle şöyle açayım. hemen şöyle. Yalnız bunu lafı toplayacağız. Ondan sonra tıraş topu Hemen geçeceğiz. arkadaşlar gösteriyorum. Ay arkadaşlar koptu. Aa, Şöyle arkadaşlar hemen. babam neden dalıyor? Pardon babam işte. Arkadaşlar zengin şey sulanıyor. Arkadaşlar olmadı. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Akşama. Bakın akşama. Çok güzel. Evet. Arkadaşlar şöyle biraz yapıyoruz. Deminki yaptığım olmadı. Benim de olmadı. Bakın benimkini şimdi. Tıraş Şimdi topundan oraya akıyor kayabilir. arkadaşlar. Yırtılmaması önemli arkadaşlar. Evet. Yırtılsa baştan açmak zorunda kalırsınız. Kırılar.
sakıza benziyor. Bazı gören Ama sakın akrabalarınız yapmayın salamlı. arkadaşlar koptu ya. Neyse ben size şöyle yardım göstereyim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şimdi şöyle arkadaşlar yapıyoruz ve böyle. Ben biraz esneteyim arkadaşlar şunu yoksa kopuyor. Şimdi biz bununla çok oynamadık. En çok biraz yeşille oynadık sanki. Onun için hangisiyle daha çok açıp oynarsanız mesela ben en çok onunla oynasaydım, bunu oynamasaydım bu katı kalırdı. Kırtasiyeden aldık. Arkadaşlar bunu videonun başında söyledim, benden kopya çekiyor. Biraz şakacı değil mi Zeynep? Evet. Pembeleri son kez gösterelim mi kızlar? Evet. Evet. Bu ben de göstermiyorum. Sakın kapama kamerayı. Tamam, bekliyorum. Da bu arada arkadaşlar asaleti takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bu sefer olacak galiba. Arkadaşlar ben size gösterdim. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi size son kez bir yeşil daha göstermek istiyorum. Son kez yeşili de göstereyim size. Kapakları her yerde aldı. Videodan sonra toplayacağız arkadaşlar. Çok eğlenceli. Arkadaşlar bir de şöyle açabilirsiniz. Elinize şu kadar falan alıp sonra yoğuracaksınız. Böyle yapıp şöyle hemen açıp şöyle esneteceksiniz önce. Sonra bir de açacaksınız. Slime'ın hali. Bu kadar. Açacaksınız. Birazcık yarısını ben size nasıl açılmış hali göstereyim. Şöyle birazcık. Sim var. Var mı? Bakın. Evet arkadaşlar. İçinde simler var. Şöyle ben de size gösteriyorum. Sim de koymuşlar ha. Evet arkadaşlar. Neden benim slime'ımda kıl var? Ay dışarı kıymış ya. Arkadaşlar Dışarı kıymış ya. kıl yok da tüy var. Yok. Hayır diyor. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bu Zeynep siyahım olmadı diyor. Onun için hayır diyor. Sizi çok seviyoruz. Kocaman kalpler gelmiyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Öptüm.